Hello, takhuk tei bukhuk song. Tini ni video wngkha kaisa belai no nangkukmani, especially je nukhungo bwrwi bwsarok tongo, borok to o video nainani nango. Ang nokno puila ono kobongnai, o video no norok puila ni simi paithak jora naidi. Ar jodi nokni yago jora kwrwi hwnkhe ba tabuk naiyawi ulo phano jora kariwi o video no naidi. Tamo hinmale o video o ang puila ni simi paithak jora belai no nangkukmani information norokno rwna thangwi tongo. Kha khlaio o video no norok naimani yagulo je scheme twi norokno kok sana naio, a scheme no norok kaham kheno buji mano hwnwi kus phano doubt tonglak hwnwi. Aboni bagwi video no paithak jora nainani nango. Bwrwi bosongni borok rokno phan rwna bagwi tei rak rwna bagwi government kaisa scheme chengkha. A scheme ni bisingtwi bwrwi rokno pori rwthani tei 18 bosor umor wngmani yagulo kaina borna o je khorcha thango, a khorcha no sorkari babe help khaina bagwi kaisa scheme chengkha. 2015 ni 22 January o chini desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi bwrwi rokno phan rwna bagwi, bwrwi rokno rak rwna bagwi Beti Bachao tei Beti Padhao ni bisingtwi kaisa scheme chengkha. Kaisa bumung wngkha SSY. To SSY ni full form wngkha Sukanya Samriddhi Yojana. Hwnkhe o scheme no saimana thangkha hwnkhe chwng kaisa kaisa khe point to point kok salaino. Number one hwnkhe o scheme ni account khulokna thangkha hwnkhe sabo khulogwi man. Number two hwnkhe oro account khulokmani yagulo bwswk bosor jora twi chwng oro rang danai. Bwswk bosor rang dakha hwnkhe bini maturity chwng mannai. Number three hwnkha hwnkhe chwng bahai khe oro rang kariwi mannai. Bwswk bosor ni pore chwng oro rang kariwi mannai. Number four hwnkhe oro chwng rang dakhe ba oro rang invest khlaikha hwnkhe oro interest ba bwswk man. Number five hwnkha hwnkhe oro rang damani yagulo jephuru chini maturity chwng mano. Mature wngmani yagulo jephuru chwng rang kariwano aphuru chwng sorkarno tax rwna nangnai da nangya da, abono twi salainai. Number six o hwnkhe o account no chwng bo jaga khuloknai, bahai khe khulokman, abono twi salainai. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng tabuk kaisa kaisa khe o point rokno twi no sukrubwi kok salainai. To lamsogo norokno ani YouTube channel Rang Puisa o. Hwnkhe tabuk kok hwnkha hwnkhe o scheme no sabo khulogwi mano. Je nukhungo bwrwi bwsa tongo, bini boyos jodi 0 ni simi 10 jora wngkha hwnkhe bo o jaga o account khulogwi mannai. 10 bosorni se bisi lai thangla hwnkhe bo o account ni bagwi eligible ya, mane bo obo tai khai manya tako. Hwnkhe khoroksa nukhungo khoroksa bwrwi bwsani kaisano account khulogwi mano, mane khoroksa bwrwi bwsani bagwi kaisano account khulogwi mano. Hwnkhe obo hai bwrwi bwsa kaisa nukhungo jodi khoroknwi tongkha hwnkhe khoroknwi no alada alada khe account khulogwi mano. Tangkhe kunu family o ba kunu nukhungo jodi bwrwi bwsa khoroktham hwnkha hwnkhe aro khoroknwi ni bara o account no khulogwi manya. Tangkhe oro kaisa case tongo, jodi puila bwrwi bwsa achaimani yagulo tei waisa bwrwi bwsa achai phuru jodi apher achaikha hwnkhe apher to khoroknwi ble na, hwnkhe borok khoroktamni no kintu account khlai mano. Mane norok oro clear khe bujina di, khoroksa bwrwi bwsani kaisano account khulok mano. Maximum kaisa family o khoroknwi bwrwi bwsa tongkhe a bwrwi bwsani account alada alada khe khlai ri mano. Khoroknwi bisi laila hwnkhe o account tai khulogwi manya tako. Apher ni case to nokno ang sakano. Tabuk number two ni point hwnkha hwnkhe o account khulokmani yagulo chwng oro koi bosor rang danai, bahai khe maturity wngnai. Omo hwnkha hwnkhe jephuru nwng o account khulogo, aboni pore nwng lagatar 15 bosor jotwi nwng rang ma danai. Rang bwswk danai? 2015 o jephuru o scheme no launch khaijakha, aphuru per year minimum 1000 taka khe oro joma rwi mano, maximum per year 1.5 lokho taka, mane 1,50,000 taka oro rang per year rwi mano, aboni sai bisi rwi maya. Kintu o system no, o raida no change khaikha 2020 o, maximum hwnkhe to 1.5 lakh jora no tongkho, tangkhe minimum teibo komwi rwkha. Tabuk o scheme no khlaina thangkha hwnkhe yearly 250 taka rwphano wngo, je obo agi 1000 taka tongmani tako. Kintu maximum hwnkhe nwng per year o 1,50,000 ni bisi mane o scheme o nwng rang joma khai maya tako. Tabuk bini maturity koi bosor pore manai? O scheme ni full maturity mana thangkha hwnkhe 0 ni simi 21 bosor jora tongna nangnai. 0 ni simi start khaikhe jephuru 21 bosor kaono, aphuru automatic no o scheme mature wng thanai, nini asol rang bai interest plus wngwi dalokjagwi bebak nini bank account no hapainai tako. Nwng apply ma khainai, aboni yagulo o hapainai tako. Hwnkhe tabuk oro kaisa bujinai bepar tongo, maturity 21 bosor, mane nwng 1 ni simi 15 bosor jora rang dai thangkha, aboni pore nwng tai rang da nangliya, 21 bosor kakha hwnkhe, mane tai 6 bosor tongwi nini o rang maturity wngnai tako. Hwnkhe mono tei kisa clear khaina bagwi kaisa example rwi ang sawano, romdi tabuk nini nogo khoroksa bwrwi bwsa tongo, bini boyos wngkha 5 bochor. To nwng 5 bochoro bini mungwi kaisa account khulogwi rwkha Sukanya Samriddhi Yojana o. Hwnkhe nwng lagatar raida maniwi 15 bosor jora twi nwng rang rwi thangkha. Jephuru nwng 15 bosor rang ri paikha, aphuru nini bwsajwkni ba nini bwrwi bwsani boyos wngnai 20 bosor. Tangwi hwnmale 5 bosor boyoso bo account no khulokha, 15 bosor lagatar rang rwkha, hwnkhe bini boyos wng thangkha tabuk bwswk 20 bosor. Hwnkhe chwng raida saimano tamo 15 bosor rang rwkha hwnkhe full maturity mana bagwi tei 6 bosor naisingna nango. Mane 21 bosor hwnkhe bini full maturity wngnai tako. Hwnkhe jephuru full maturity wngano aphuru nini sajwkni boyos wng thanai ba nini bwrwi bwsani boyos wng thanai bwswk 26 bosor. Aphuru rang tisakha hwnkhe full maturity manai, mane nwng tabuksa jora je rang joma rwkha, a asol bai interest dalokjagwi ja tongmani bebak nwng manai tako. Hwnkhe tabuk oro kaisa swngmung phai mano je 21 bosor wngya sani swkang ang rang da kari mano sa? Hwnkhe ani jobab khe i mano. Bahai khe man, chwng o example no naharwi sao nwng, nini bwrwi bwsano nwng 5 bosor account khulogwi rwkha. Hwnkhe o bwrwi bwsani jephuru boyos 18 bosor kaono, aphuru bini educational purpose twi ba kaijakna bojaknai purpose twi sorkar kaisa facility rwkha. Bwrwi bwsani boyos 10 bosorni bisingo jephuru phano bo rang dathung, 18 bosor kakhe bo tabuksa jora je rang joma rwjakha, a rangni total rangni tako 50% bo rang kari nai manai. Hwnkhe tabuksa jora ang kha khlai o point no norok buji mankha na hwnwi. Hwnkhe aboni yagulo ang tabuk tei kaisa point no thang painai. Abo hwnkha hwnkhe oro bwswk interest. Government ni jeswk scheme tongo, aboni bising interest rwthani omo belaino kaham. Government o kok bo sajak tongo je PPF phano borok jeswk interest rwo, aboni slai sob somoino oro kisa bisi rwjaknai hwnwi sao tako. Tabuksa jora je chwng nukmani tako, o scheme o 8.5% per year oro interest rwo. 8.5% interest kintu kom ya. Tangwi himale long term o omo belaino healthy interest kintu. Hwnkhe tabuk chwng tei kaisa point no thanai. Omono khulokna hwnkhe chwng tamo tamo khlaina nang ba borok khuloknai. Bwrwi bwsani umor 10 bosorni bisingo no omo khlaina nangma ba buma ya khe bo bupha khoroksa guardian through twi o account ma khulogo. Jephuru account khulogo aphuru guardian ni Aadhaar card nangnai, bwrwi bwsani date of birth nangnai, bini photocopy nangnai, mane address proof document kaisa nangnai, identity ni document tamo, address proof ni document tamo, abo norok bo sai mano je Aadhaar card hindi, PAN card hindi, chini photocopy hindi, bwrwi bwsani date of birth hindi, tei photocopy hindi, aborok bebak nangnai tako. Mane bank o chwng account khulokna thangkhe je manwi rok nango, same jinis no oro nang thangnai tako. Hwnkhe bo jaga bo jaga chwng obo khulok mano. Puila priority nwng abo post office o nwng abo khulok mano. To abono karwi sorkari je bank tongo, jemon SBI bank hinwi mano, private bank bo tongo, Axis Bank hindi, HDFC Bank hindi, kotor kotor bank rok, Bank of India hindi, amo hai bank rogo chwng o account no khulok mano tako. Hwnkhe tabuk chwng tei kaisa point o thanglainai, abo hwnkhe tax no twiwi. Takhuk tei bukhuk norok sai mano, chwng jekunu jaga invest khlaikha hwnkhe, FD khlaikha hwnkhe, recurring khlaikha hwnkhe, chini income ni saka o kisa tax nao sorkar. Hwnkhe oro bo da tax na. Takhuk tei bukhuk rok, o scheme ni obono plus point je o jaga o kisa phano tax nangya. Deduction 80C ni tax act ni bisingtwi o jaga o nwng rang joma rwnani, rang joma rwmani yagulo je nwng interest manano, a interest ni saka o jephuru nwng rang kariwano, oro kisa phano tax nwng pay khaina nangya. Mane nini rang joma rwmani yagulo jephuru mature wngwi bank o nwng kari tuwano, aphuru phano rang khoksa phano nwng borokno tax rwna nangya, income ni upor bo tax kunu phano rwya. Je interest nono rwo, abo tax no karwi no nono interest rwo tako. Aboni bagwi bwrwi bwsarokni bagwi mohai better scheme government ni tako tabuk hai nukjakya kota. Aboni bagwi je nukhungo je family o bwrwi bwsarok tongo 10 bosorni bisingo, borokni bagwi o account khulokha hwnkhe thinangni bagwi, bini bobisotni bagwi tako belaino chanai, bono porina thangtini ba bono kaina bono thangtini o scheme belaino bono chubachu nai tako. Kaisa kok oro bujina di, nwng jephuru phano oro account khulokha hwnkhe ba o account khulokmani yagulo oro rang dana thangkha hwnkhe kunu mas ni, kunu month ni tako 10 tarik pore nwng oro rang invest ta khlai. Romni nwng January mas ni 11 tarikgo nwng rang oro dakha ba account khulokha. Hwnkhe tamo wngnai, January mas ni je interest nwng mana tongmani, phano nini je interest abo February mas ni simi se effect wng thanai. Tangwi abo o scheme o kunu mas ni 10 tarik pore jodi nwng khulokha hwnkhe ba rang maso maso deposit khlaikha hwnkhe nwng o pura mas ni, mane January mas ni interest nwng khoksa phano manglak. February mas ni simi se nwng o interest effect wng thanai. Aboni bagwi 1 tarik phano wngkha, 2 tarik phano wngkha, account khulokmani yagulo protek mas ni 10 tarikni swkang nwng rang jodi deposit khaikha hwnkhe nwng a mas ni full interest manai tako. Tei kaisa kok nono sana muchungo, by chance kunu karone nwng rangno regular ri thangya hwnkhe o account kintu deactivate wng thangnai. nwng 50 taka penalty rwnai, haino hai o account no regular khainai, o account no nwng kwthang khlainai mano. Aboni bagwi deactivate wngwi thang phano oro uanana kwrwi. To o video no pairwnani swkang ang norokno computer screen o twlangwi o scheme no twi kisisa information aro phunukgwi thango. Chwng phai sokphaikha chini computer screen o, oro norokno ang phunugwi rwano jephuru ni simi o scheme mane Sukanya Samriddhi Yojana start wngkha, aphuru ni simi omo bwswk jora twi interest rwi tong ang norokno kisa phunugwi rwano. Oro naidi financial year o 1 April 2014 ni simi 31 March 2015 jora bini interest rate wngkha 9.1%. Next year o 9.2%, ang pore oro 8.6%, 8.5%. Abo hai khe year wise kisa kisa change wngo, kunu phuru bario, kunu phuru komio. Tangkhe obo chwng average khlai khe prai 8.5% yearly abo interest rwo tako. Iko o chart o nai naidi, hwnkhe o jaga o norok nukho na je 250 taka khlai per year jodi nwng rang rwkha hwnkhe 14 bosorni rang joma wngnai 3500 taka. Hwnkhe 14 bosor kamani yagulo nini je maturity amount oro bwswk wngkha 6864 taka. Omo nwng jodi full maturity nakha hwnkhe, mane 21 bosor tonkha hwnkhe 12,228 taka nwng manai toko. Thik abo hai kheno per year, mo per year kintu 500 taka nwng joma rwi thangkha hwnkhe 14 bosoro 7000 taka, 14 bosoro maturity ni je rang 13,727 taka, omono nwng full maturity khe nana thangkhe, 21 bosor nana thangkhe 24,456 taka. Thik abo hai kheno maximum per year o jottoni tolani line o nahadi 1,50,000 nwng rang deposit khai mano. Amo khlai kha hwnkhe bwswk nini rang joma wngnai to 21 lakh taka. Hwnkhe 14 bosor bini maturity wngnai bwswk 41,18,000. O rangno nwng 21 bosorni pore tisa khe prai 73,36,796 rupees nwng oro theke rang talangwi thangma tako. Hwnkhe o chart no nai norok idea khai mankha na je o scheme o rang dakha hwnkhe bwswk jora twi interest manwi man. Hwnkhe tabuksa jora o video nokni bagwi nangmani hwnkhe ba kaisa like khlai di, information rwna bagwi buino bo share khai di, tai ani o channel no bo mohai teibo video naina bagwi subscribe khlaina di. Tini bagwi aswkno, malai phinai tei kaisa video o. Video naina bagwi hambai.